Dezastre naturais tinan kotuk kuaze muda totál kondisaun husi estrada foun Dili ba Aileu, kondisaun ne'e to'o agora difikulta viajen liuliu iha tempu udan. Akompaña reportajen tuirmai. Telespetadór sira, ida-ne'e mak kondisaun estrada iha área Air Terjun, dalan ba munisípiu Aileu. Tempu ida hanesan ne'e, rai monu udan-been sobu estrada no fatuk naklekar iha área kuaze kilómetru 10. Kuaze kilómetru 3 husi fronteira entre munisípiu Dili ho munisípiu Aileu, hasoru ona kondisaun estrada aat. Estrada kuak, rai-henek butuk, fatuk ki'ik no boot, satan netik estrada ne'ebé sai infraestrutura prinsipál hodi fasilita movimentu transporte loroloron. Fasilidade transporte hanesan motór, anguna, bis, trek, kareta estadu no privadu, kuaze loroloron halo movimentu liuhusi estrada ne'e hodi ba Aileu, Maubisse, Ainaro no Covalima. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, estrada ne'ebé ho kondisaun aat kuaze kilómetru 5, hahú kedas husi aldeia Maubou no Bangru, suku Fatisi, postu administrativu Aileu. Iha área ne'e, rai nakfera no rai halai minimiza tiha estrada nia luan, iha parte balun, fatuk monu taka dalan, mosu rai kuak no fatuk kro'at. Motorista sira halai ho atensaun ba estrada nia kondisaun, kuidadu an no kontrolu másimu ba velosidade. Liu tiha área perigu, tama ba estrada ho kondisaun di'ak natoon, tanba servisu reabilitasaun antes la hetan estragus maka'as husi inundasaun. Administradór Munisípiu Aileu, Abel da Conceição, hateten, estrada husi Dili mai Aileu sai estrada nasionál. Nune'e responsabilidade ba prosesu konstrusaun no manutensaun diretamente husi Ministériu Obras Públikas. Kona-ba estrada Kumsin liga Sarlala mai Aileu, primeiru atu hatete katak ne'e estrada nasionál, estrada nasionál, ne'e responsabilidade governu sentrál, ne'e primeiru. Segundu, hanesan autoridade munisípiu ke área ida-ne'e faz parte mai munisípiu Aileu nian, ha'u mós la tuur nonook, ha'u iha tinan kotuk, depois de ha'u simu mandatu, kala dala tolu, dala haat ida ha'u hasoru malu Exelénsia Señór Ministru Obras Públikas para aprezenta ba Señór Ministru kona-ba situasaun estrada ida-ne'e. Nia dehan tan, atualmente governu sentrál tenke muda dezeñu estrada, tanba konsekuénsia husi dezastre naturais loron 4 fulan Abríl tinan 2021. Señór Ministru hatete ba ha'u ke dehan, administradór, ita prepara dezeñu sira kompletu, kompletu tiha ona, mas depois dia 4 de abril foin daudaun, tinan kotuk, akontesimentu ne'e mosu, ke situasaun ne'e mudansa totál. Situasaun dezastre naturais ne'e halo estrada ne'e, depois de prodús tiha dezeñu, dezastre ne'e mosu, entaun estrada sira mudansa totál. Entaun ekipa tenke ser foti fali, halo fali dezeñu foun fali, tuir fali saida mak agora akontese ne'e. Ne'ebé agora sira halo hela dezeñu, halo hela, halo hela. Nivel munisípiu? Não, iha ministériu nafatin, tanba ne'e área ne'e mak tama iha área Aileu, mas tanba nia estrada nasionál, entaun tama iha nasionál ne'e, ekipa dezeñu mós husi ministériu. Husi ministériu. Agora sira halo hela, só ke ita-nia prosesu ne'e maka naruk uitoan. Depois de sira halo dezeñu, sei ba iha CAFI, i depois sei ba iha CNA, CNA halo ona tenderizasaun, kompañia balu manán ona maka tenke ser foin entrega fali ba Obras Públikas para akompaña ninia konstrusaun. Autoridade ne'e mós rekoñese konstrusaun estrada foun Dili-Aileu lori benefísiu ba dezenvolvimentu ekonomia iha munisípiu Aileu. Tanba movimentu transporte no ema kada loron aumenta tebes. Situasaun ne'e fasilita tebes agrikultór sira lori produtu sira ba kapitál Dili, no ema barak gosta vizita Aileu ho tempu efetivu. Kondisaun estrada ne'e ezije motorista sira atu estra kuidadu hodi labele mosu asidente no bele salva ema barak nia vida. Governu mós presiza movimenta ekipa pezadu sira hodi hadi'a tutuir estrada ne'ebé aat. Ha'u Venícia Martins, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.